Bonjour à tous. J'espère que vous êtes en forme par ces beaux nuages aujourd'hui à Douvrin. J'ai lisé un article la semaine dernière qui citait quelques mots de Malidoma Somé, homme médecine du peuple d'Agara en Afrique, selon lesquels son grand-père appelait la pluie le rituel érotique entre le soleil et la terre. La pluie représenterait les semences fécondées dans les ventres de la terre par le ciel, son mari féroce, pour assurer la continuité de la vie, avec la participation de toute la nature. Les nuages, en tant que corps du ciel, les vents, comme les caresses faites à la terre, et les herbes qui poussent, les innombrables enfants de la terre et nourriture dont l'humanité a besoin. Les traditions cosmogoniques sont riches en histoire sur les origines du soleil, de la lune, du ciel, des étoiles et de la pluie, entre autres. Je ne vais pas m'attarder là-dessus, mais plutôt vous dire mon expérience de la pluie, moi qui viens du Sud. Il y a à peu près 10 ans, je suis tombée sur un petit livre, De la pluie, de Martin Page, publié par Ramsay. Un livre qui se veut, d'après le résumé sur le 4e de couverture, une apologie de la pluie. J'ai dû me l'acheter poussé comme par une forme de devoir. Plutôt que d'apprendre l'hymne d'un pays, je me sentais obligée d'avoir une vision différente de ces phénomènes naturels qui m'accompagnaient dans ma vie dans le Nord, ne serait-ce que de manière littéraire et complètement subjective. Je vois et revois toujours la tête des personnes à qui j'ai fait la peine. Pauvres sudistes venant d'un pays ensoleillé et souriant, qui choisit d'être puni par la grisaille des nuages et la pluie du Nord. Certes, le soleil, c'est la vie. Mais la pluie aussi. Je suis née dans un tout petit village de la Catalogne du Sud, dont l'activité principale est l'agriculture. Dès qu'on s'élève, on garde le ciel. On vérifie la température. On compte le nombre de jours qui se sont écoulés sans une seule goutte d'eau. Et pendant les jours de pluie, on se précipite sur les petits pluviomètres installés sur les balcons ou les patios. On compare les résultats avec ceux du voisin. Et telle une compétition, on découvre que chez soi, pendant la canicule d'été, on est monté 2 degrés au-dessus de ce que les autres disent. Ou que les nuits d'hiver, on est descendu aussi quelques degrés de plus en dessous des zéros. Et la pluie, ce n'est pas tous les jours. Des fois, elle tombe au bon moment. D'autres fois, trop tard. Ou pas assez. Car elle ne permet pas d'agir en profondeur, là où il y a les racines. Là où les choses se passent. Des fois, elle est bénie et saluée. Enfin, un peu de pluie. Et d'autres, on la maudit, car trop discrète. Et l'embête juste, on ne peut pas sortir travailler la terre. Je ne peux pas vous raconter des histoires des filles des paysans, car je ne l'étais pas, vraiment. Mes parents avaient une autre activité, mais nous avions des champs aussi, comme toute famille d'un village rural. Et des fois, cela m'arrivait d'y aller avec eux pratiquement en touriste, je l'avoue, car j'étais trop petite encore pour pouvoir les aider à récolter des olives ou des amandes. Cela me fatiguait vite de travailler quand je pouvais plutôt ramasser des pierres, des bâtons, ou m'attarder à faire des choses ou dans une contemplation pas trop utile. Mais je suis née et j'ai grandi dans un endroit où chaque goutte de pluie et d'eau comptait. Étant petite, et avant la construction du barrage à côté de mon village, nous avions des périodes de sécheresse assez importantes, pendant lesquelles, à certaines heures de la journée, l'eau du robinet pouvait être coupée, il fallait aller faire ses provisions à la fontaine. Cela n'arrivait pas souvent, bien sûr, mais c'était une mesure importante de dépannage pour économiser de l'eau. Souvent, je me dis que ma conscience écologique vient peut-être de cette période. Dans mon village, il est rarissime, que les personnes prennent un bain chez elles. Pourtant, on n'est pas dans le Sahara, mais la culture paysanne laisse ses traces. Le jour où la piscine extérieure du village a été inaugurée, il y a une 40aine d'années, c'était un grand jour de fête. Après les rudes travail au champ, on pouvait enfin aller se rafraîchir dans l'eau. Et pour les enfants, fini les jeux que sur terre. On pouvait enfin s'éclabousser à cœur joie, même si la période d'ouverture du bassin est limitée à 9-10 semaines par an, pendant la période considérée pleinement estivale. Et oui, chaque village a ses rythmes, ses traditions,
et les temps d'accès à l'eau des loisirs ne sont pas une exception. T'es catalane? Ah la pauvre, comment tu fais pour vivre ici? Je ne vais pas vous mentir si je vous dis que le soleil me manque. Comme toute Lilloise qui se doit, quand le temps et le travail le permettent et qu'il fait beau, je me précipite sur une terrasse et je choisis une place face au soleil. Toujours avec l'espoir que je stockerai ces rayons bénis en quantité suffisante pour que mon médecin traitant me dise enfin, un jour, Madame Gorgoribonnet, plus besoin de vous faire une ordonnance pour la vitamine D. Eh oui, je rêve, vous allez me dire, mais bon, c'est ça la vie. Et je relève mes manches parce que j'ai bien lu qu'il faut aussi exposer ses bras et ses jambes. Et tant pis si je ne peux pas exposer mes jambes, j'y crois quand même. Et oui, j'ai maudit un peu le jour des grisailles, mais seulement un peu, parce que c'est que ce ne sont pas des jours de pluie et je me sens privée du soleil et sans la pluie, sans rien de bien défini. Et là, c'est l'impatience qui parle. Dans l'idéal, pour moi, on passerait rapidement de la pluie au soleil et du soleil à la pluie, avec la force des averses tropicales. Sauf que là, on n'est pas tout à fait dans les mêmes latitudes. Et les choses se passent autrement, plus lentement, plus subtilement. Et on s'adapte, et on apprend que chaque terre a ses rythmes, ses temps, ses cycles. Depuis que j'habite Lille, l'été pour moi est en avril. J'en ai décidé comme ça, et je suis rassurée avec cette idée. Il y a souvent quelques jours en avril pendant lesquels il fait beau, même très beau, et les gens aiment sortir après un long hiver. Il peut y avoir encore de beaux jours en mai, juin, juillet, août, septembre, mais bon, on ne sait jamais. La preuve, ce n'est pas dans le nord ni les Pas-de-Calais que les gens viennent passer leurs vacances. J'ai donc changé de philosophie par la force des choses. Quand je me lève, je m'attends à voir des nuages. Et quand c'est le contraire, je me dis, tiens, un jour cadeau, un jour en bonus où il fait beau, il faut en profiter. C'est le petit hic, souvent ces jours cadeaux coïncident avec les jours où il faut travailler. Et là, la vie devient un peu plus difficile. J'ai peste et j'aimerais que le gouvernement fasse quelque chose, parce qu'ici on n'est pas dans les Suds, voyons. Il faudrait en faire une affaire de santé publique, de ces quelques jours de soleil. Interdire formellement toute forme de travail, fermer les écoles et obliger les gens à aller dans les parcs à la mer, se promener le long du canal. Nature oblige. Et non, on ne prendrait pas les jours de grisailles ou de pluie comme une malédiction, mais plutôt comme une bénédiction. C'est parce qu'il pleut qu'on peut travailler pour mieux se reposer par la suite. Les jours de pluie, les jours fertiles, nous permettraient les jours de loisirs, de repos. Bien sûr, on aurait vite des émeutes, car trop peu de jours de soleil feraient le malheur de nous tous. Mais bon, on pourrait toujours laisser le week-end et tout simplement ajouter les jours de soleil-bonheur. Je donne des idées, certes, mais de quelqu'un du Sud en manque de soleil malgré tout. Il y a aussi les allergiques au soleil, je ne les oublie pas, que j'imagine ravis de travailler pendant les jours des soi-disant beaux temps. Je retourne à mon enfance et je pense aux jours de pluie. Dans ma région, on mange les escargots. La végétarienne que je suis devenue ne raffole plus de l'idée, mais c'était autrement à l'époque, du moins concernant les escargots. Plutôt que les manger, j'aimais sortir les ramasser le jour de pluie. Muni d'un seau, des bottes pour bien marcher éclaboussées dans les flaques et d'un imperméable dans les meilleurs des cas, on partait à la rencontre de ces petites bêtes cornues et timides qui ces jours-là se promenaient insouciamment partout, les malheureuses. Je leur envoie toutes mes excuses, petites bestioles qui ont égayé mes jours de pluie. Je vous avoue que j'étais plutôt plus contente à l'idée de les retrouver dans leur milieu que de les manger, et qu'elles me faisaient la peine une fois dans les seaux. Mais bon, je les mangeais quand même, après tout, avec la fierté du bon travail accompli. Les jours de pluie, chez moi, étaient les jours différents. Les jours de repos obligatoires pour les paysans, là où les hommes les plus affairés étaient obligés de s'asseoir, jouer aux cartes pendant quelques heures. Pas besoin de vous dire que pour les femmes, les travails ne s'arrêtaient pas si facilement, surtout si vous ajoutez la cuisson des escargots à une journée normale. Mais au moins pour celles qui travaillaient aussi dans les champs, les travails étaient allégés. Pour les enfants, c'était aussi un jour différent. On s'habillait autrement, comme les quelques jours des neiges, et les quotidiens changeaient, et ça faisait notre bonheur.
mais surtout le bonheur des paysans quand la pluie tombait au bon moment. Ah, la pluie enfin, les cadeaux tant attendus du ciel. Tout cela pour vous dire comment quelqu'un du Sud peut apprécier de vivre dans un pays avec peu de soleil, malgré tout. C'est peut-être parce que je suis la fille d'une terre paysanne, parce que je suis comme un poisson hors de l'eau, et dès qu'il y a de l'eau sous n'importe quelle forme, je sens un équilibre rétabli, quelque part, même si l'eau des uns et le soleil des autres ne fait pas forcément le bonheur de tout le monde, partout et en même temps. Le soleil, la chaleur, le feu, la force, la joie, la lumière, l'expansion, la pluie, l'humidité, le froid, l'abondance, la nourriture, le calme. Deux énergies complémentaires, les yin et les yang. Je vous souhaite une bonne journée et que le soleil et la pluie se retrouvent dans vos cœurs. Merci à vous.